Sa tring ƀôn lan khăp eng ƀôn anai ta jĕ. Rŏ ruai kơ tơlơi pơdah tơlơi pơhing phrâo anai. Kơ abih bang tar ƀar anih, tar ƀar kwar, djăp tring. Mơnuih hơdip ƀôn lan anai, ayŏng adơi đĭ pơnar krăp anih. Wơ̆t pơ adôk anih čar Mi kăk tiu bang. Tôm num kơ mơnuih kiăng hmư̆ kơ tơlơi rŏ ruai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tăp năng dŏ anih tăp tap, tăp năng dŏ tơlơi dlan, tăp năng ru tơlơi rŭng răng, ta hơdip ƀôn lan anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Samơ̆ tơlơi anai, ta anăm blŏng pơngăt samơ̆ ta ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta hơ̆k mơak bruă hơget ta đĭ hmâo laih. Ta hơ̆k mơak bruă hơget ta tui hơdip laih, čang jai nŏng la anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anai ta anăm jah mơboh kơ abih bang kơ bruă ta hmâo ngă ôh. Yua anŭn, ta hơdip ƀôn lan lơ kơ tŭ yua kơ ta. Yua mơ̆ ta lĕ, tơlơi yôm drŏng sah. Prăk mah, tơlơi hơ̆k mơak ka ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta hơ̆k mơak, ta hơdip ƀôn lan anai, ta hmâo ayŏng adơi. Hmâo kơnung djuai, hmâo amĭ ama. Hmâo ƀing tơpul găp. Anŭn ta hmâo hơ̆k mơak. Khă dah ta hmâo prăk mah ta mơ̆, hmâo sang dŏ. Hmâo dram gơnam rơmô kơbao lu ta mơ̆. Samơ̆ ta hmâo kơnung djuai. Ƀu hmâo ôh plơi pla. Ƀu hmâo git gơyâo. Ƀu hmâo amĭ, ƀu hmâo ama. Sĭt nik tơlơi anai ta ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak ta met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Yua anŭn anai mông anai kâo kiăng pơdah rŏ ruai. Kơ tơlơi pơhing anai kiăng met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta thâo. Grăp anih, grăp tring. Ta kiăng pơdah rŏ ruai met wa ayŏng adơi ƀôn lan, ƀôn lan anih. Anŭn anai abih bang bruă kâo kiăng pơtă rŏ ruai kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ kiăng ta ƀuh klă thâo mơ̆n kơ tơlơi hơdip ta jing hăng tơlơi hmâo tơpul mơnuih, hmâo plơi pla, hmâo sang anŏ tơngan. Anŭn anai hơdip ƀôn lan anai, lu mơnuih tơpul hiăp, kiăng tơlơi hiăp. Ƀing kơnuk kơna, ƀing tơpul Yuan, ñu hmâo rŏ ruai. Ñu lĕ hmâo prăk, hmâo kơ abih bang. Samơ̆ tơlơi hiăp, hiăp tơlơi gôm ta. Tơlơi hiăp ñu anŭn jing pơđĭ pô met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Khă dah ñu hmâo mah, hmâo prăk, ƀu hmâo mơnuih dŏ ƀĭt hăng kơ ñu. Ƀu hmâo mơnuih pơtlao kơ ñu kơ tŭ yua. Anŭn abih bang prăk hăng tơlơi hmâo găp, hmâo kơnung djuai, hmâo plơi pla, tơlơi yôm ta met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng kơčưm, kơ blŭ rŏ ruai kơ met wa lan ƀôn lan plơi pla anih ta jĕ. Lu yua dah ta hơdip tar ƀar mơnuih. Ta hơdip yua mơ̆ng hăng tơlơi bruă ngă. Anŭn kơ tơlơi bruă ngă anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Hiư̆m pă tơlơi bruă ngă ta, ñu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ta. Lu sa ta thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, lĕ tơlơi hơdip mơnuih riêng gah. Pơ riêng gah kơ̆t anŭn ñu, riêng gah ñu hơdip. Ñu thâo hmâo tơlơi tơm tŭ tơm tơr. Pơ ta tơlơi hơdip ta hiư̆m pă, ƀu hmâo tơlơi tơm tŭ tơm tơr, mă tơlơi anai yơh. Ta thâo pơtưng, ta thâo rơkâo, ta thâo hăng lĕ kiăng tơlơi tơm tŭ tơm tơr. Yua dah ta, kơ ană mơnuih, hơdip ƀôn lan anai, ñu khŏm hmâo tơlơi pơhiăp ñu. Tơpul kơ ñu, bruă ngă kơ ñu, sang dŏ kơ ñu mơ̆n. Hơdip rĭm čô kơ mơnuih hơdip ƀôn lan anai khŏm hmâo brơi hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi kâo kiăng ruai anai kơčưm, rŏ ruai anai tŏ bruă kiăng rŏ ruai anai pơdah kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta thâo klă. Kơ tơlơi hơdip ta hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Tơlơi hơdip kơ ñu anai ta ruai kơnuk kơna kơ Yuan kiăng kri hăng tơlơi tlung ber. Ñu ƀu djơ̆ tơm tŭ tơm tơr ană ƀôn lan plơi pla ta kiăng ôh. Yua ñu lăng kơ abih bang bruă kơ ñu yua hăng tơlơi kơkah phung. Hil nač kơ abih bang tơlơi anai ta ƀu thâo yua hăng met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta ƀu kiăng tơlơi anai. Anŭn yơh tơlơi ta ruai ruai, kâo ruai pơdah thâo. Tơlơi hơdip kơnuk kơna hăng Yuan klin kiăng kri tar ƀar mơnuih, mơnuih mơ̆ng ƀuh kwar Tây Nguyên ta. Anŭn yơh ñu lĕ. Mă mơ̆ng tơlơi hơdip truh ră anai, mă mơ̆ng thŭn 75, truh mă hlâo kơ anŭn, truh ră anai. Hmâo 45 thŭn laih. 75 anai. Anŭn 45 thŭn anai, ta ƀuh tơlơi hơdip tui ñu hăng ƀuăn krŏng. Kơ ană plơi pla ta. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta dih. Hiư̆m pă kơ ñu. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Lu mơnuih, lu anih, arăng čăm ƀuah. Đa lĕ Nguyễn Phú Trọng yơh. Đa lĕ Nguyễn Xuân Phúc yơh. Ƀu thâo đĭ biar, yua mă kơ arăng ngă hăng rŏh. Đa lĕ Nguyễn Tấn Dũng yơh. Samơ̆ ƀu hmâo ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kơ abih bang bruă yua mơ̆ng tơpul kơ ñu soh sat. Tơdah lĕ sa čô Nguyễn Phú Trọng. Ñu tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi mă bruă. Ñu ƀơ̆ng ngăn ană plơi pla ñu mơnam ƀơ̆ng. Yua abih bang bruă ñu tơpul soh sat. Yua anŭn. Riêng kơ tơpul kơ ñu hơnai ta thâo mơ̆. đại hội tơ ñu. Amăng đại biểu tơ ñu mơ̆n, abih bang bruă ñu hơpran sua kơ ñu dưi ngă bruă. Anŭn yơh abih bang bruă kiăng ta thâo klă, rơnŭk mơ̆ng hlâo dih truh ră anai ta pơkơnar, tơlơi hơdip ană Jrai tui ta, hăng tơlơi hơdip hăng kơnung ƀing kơnung djuai Yuan. Anai pap ñe met wa ƀing ta ƀôn lan, ƀu djơ̆ kâo hiăp lĕ pơkah phung, yua dah abih bang bruă mơnuih hơdip lŏn ala anai, Tây Nguyên ta kiăng hmâo tơlơi dơ̆ng tŭ tơdơr. Ñu yua ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo chia rẽ ôh. Anŭn ta hơdip ta ƀuh. Tui đưm đă ră hlâo dih ủng hộ lu mơnuih trŭn chống Pháp chống Mỹ, ană Jrai ta djai lu mơ̆n. Anŭn tơlơi anai, tui kâo kiăng pơdah. Sang Jrai hăng sang Yuan ñu phara, ană plơi pla Jrai hăng ană plơi pla ƀing Yuan ñu. Sĕ anŭn met wa ƀing ta ƀôn lan. Ta hăng ñu, ñu lăng phara. Ană Jrai ta hrơi ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, anăp jai. Pơ tui đưm đă ră hlâo dih hiư̆m ñu lĕ. Jring Jrai đe Bahnar ta hmâo tơlơi tui. Lŏn ta ƀu hmâo tơlơi, hmâo rơngiă ôh, lĕ rơdêh, hmâo mbĭt Yuan hmâo tơƀơi, Jrai hmâo tơƀơi mơ̆n. Jơlan ăt rŏk tơrê, mơak, lĕ tlăng tơlơi thu thuế anai dih. Lŏn ta ƀu hmâo tơlơi jơlan ôh. Kâo kơ mơ̆ng ñu lĕ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ƀu hmâo tơlơi ƀu lĕ. Tŭm jring Jrai đe Bahnar. Tơnap tap mă, ană Jrai ta. Pơ ƀing Yuan hiư̆m. Ră anai dŏng kiăng ta ƀuh hiư̆m ñu ƀuh lĕ ta tơnap. Mă lŏn ala. Čăm ƀing kơ plơi pla, ană biă, kơnung djuai ta. Hiư̆m pă ta mơ̆n. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruai, mơ̆n ñu ƀu lăng. Tơlơi ta ruai tơlơi hơdip kơ ñu ngă sat ană Jrai ƀing ta ƀu thâo ôh. Anŭn lu mơnuih ta pơmĭn, lu mơnuih hiư̆m pă, tơlơi pơhing, tơlơi Yuan anai, ñu ngă sat ta nanao, hiư̆m pă ta ƀu blah. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah met wa ƀing ta ƀôn lan. Kơ abih bang bruă arăng ƀu hmâo, yua hăng tơlơi pơtong abih bang ôh, ƀu hmâo ngă hăng tơlơi sat ôh. Ih thâo mơ̆, ƀu hmâo tŭ pơdai hăng rŏk. Anŭn kiăng ta ih thâo mơ̆n, ƀuh klă met wa ƀing ta ƀôn lan. Tơdah ih ƀuh laih rŏk ñu kôm lu hrŏm hăng pơdai. Ih mă apui ih čuh. Wơ̆t pơdai ñu ñu djai. Samơ̆ hiư̆m pă. Sơngă arăng ngă kơ ñu kiăng tơlơi ƀu hmâo luč ôh pơdai. Arăng pơpuač mă pơdai hlâo. Laih rŏk arăng čuh wơ̆t adang mơ̆n. Anŭn rơnŭk ta anai ƀu hmâo phara ôh kơ tơlơi kâo kiăng pơdah anai. Kiăng ta thâo, ta anăm rŭng abih bang abih bang bruă. Đa lu met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta. Kiăng arăng blah yơh. Kiăng hăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng arăng blah yơh. Tơdah arăng blah wơ̆t ană čô anŭn mơ̆n. Arăng ƀu dưi yua tơlơi phŏk tong. Tơdah blah lĕ blah mơ̆ng đưm lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Arăng ƀu kiăng blah. Arăng nao tơlơi ôn tŭ. Ană Jrai ta, ih thâo mơ̆ ană Jrai ta anai. Lăm 1000 čô kơ Yuan, 10 čô Jrai đôč. Ih thâo mơ̆ Tây Nguyên ta anai, ƀiă mơnuih đôč, ƀu hmâo lu ôh. Pơ tơdah arăng yua tơlơi phŏk tong ană Jrai ta, kơ tŭ yua. Arăng ngă bruă kiăng hrŏng kơ ană plơi pla. Ƀu djơ̆ arăng ngă bruă lĕ kiăng nao prai kơ ană plơi pla. Yua anŭn anai arăng yua hăng tơlơi gêh gal. Arăng hiăp hăng ôn tŭ, puăi tlao hăng tơlơi djơ̆ mơ̆n, hăng yua hăng tơlơi phiăn quốc tế. Mă bruă kơ ană Jrai ta. Ƀu brơi pơrơngiă hơčâo mơnuih ôh. Anŭn tơlơi pơrơngiă anai lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn lan abih bang bruă kiăng ta thâo. Kiăng ta thâo kơnung djuai ta. Abih bang bruă ta lăng. Hmâo tơlơi pơgop anăm pơlir, abih bang bruă anăm hil nač kơ ayŏng adơi plơi pla ta pô. Yua dah tơlơi anai arăng trŭn mă bruă hăng tơlơi ih thâo mơ̆ ră anai. Wơ̆t pơ čar Mi, wơ̆t čar Prăng, khắp nước toàn thế giới anai arăng thâo laih kơ ană Jrai ƀing ta. Arăng kiăng trŭn rĭm rĭm mông, arăng kiăng pơtlaih, arăng ƀuh ană Jrai ƀing ta tơnap tap, sơi huă sang dŏ. Bruă ngă lu ngă hlŭn kơ arăng. Arăng kiăng nao pơtlaih. Samơ̆ kiăng nao pơtlaih hiư̆m pă, kiăng nao pơtlaih nao hăng tơlơi hlơr. Samơ̆ tơlơi anŭn, ană tring pô bruă prŏng, arăng ƀu brơi kơ trŭn tơlơi. Tơdah yua tơlơi hlơr ƀu hmâo phara ôh. Ta čuh pơdai hăng rŏk. Sa čô ngă, arăng kiăng arăng ƀu brơi pơdai dăng pơdai mơ̆n, rŏk dăng rŏk mơ̆n. Arăng kiăng kah ñu dŏ. Pô kơ ñu bruă kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan, tơlơi pơdah anai kiăng ƀing ih thâo ƀuh pơñen. Anŭn rơnŭk anai hiư̆m pă ƀing Yuan. Tŏ mơ̆ng ñu lĕ rơnŭk đưm dih. Truh 45 thŭn anai laih ñu kiă kriê lŏn čar Việt Nam. Sa. Tơ ñu ƀu thâo đĭ piar ôh, arăng ƀuh tơ ñu. Anŭn arăng brơi ñu hai čon. Brơi čon ruah kơ ñu, ñu čon ruah kơ anai. Mrô sa, ñu mă Mi, dua, ñu mă Trung Quốc, anŭn. Anŭn hơnai trong đảng, hơnai tơpul kơ ñu. Ñu ƀu thâo nao ngă ngik ngŏk ñu lăng hyu. Pơ ñu mă tơngan hăng Mi, pơ phŭn ñu tơbiă Trung Quốc yơh. Pơ ñu mă Trung Quốc, pơ Mi, tơlơi hơdip pui ƀơ̆ng kơ ñu, arăng čơkah phung kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai ñu tleh ñu tui ƀôn lan. Anŭn hơnai ñu ƀu thâo nao ngă, kơ ñu mơ̆ng ñu ƀu thâo nao ngă, ñu hiư̆m ngă, ñu pơtrŭn kơ ană čô kơ ñu. Tơpul, tĭng pul ñu mă bruă. Ngă sat kiă kriê ană čri pê ta. Ñu mă krư̆ čăm piêng, yua mơ̆ng ta yơh thâo bruă, ñu lĕ ñu ta yơh, ñu pơdah kơ tơlơi soh kơ ñu. Samơ̆ abih bang bruă kơ ñu, ñu ƀôn lan. Dăng tơ ñu, ngă dăng tơ ñu mơ̆n, ta ƀu thâo bruă kơ ñu. Ană čri pê ta ƀu thâo mă mŏk anai dih ôh, hơnai thâo ƀu hiện đại hơnai, ta ƀu thâo ôh, tơ ñu thâo. Tơlơi ur krao, tơlơi rup ƀing ñu soh pơdah. Ană čri ta hmâo pô hlơi pơdah. Ƀing ñu pơdah sĭ thông tin tơ ñu. Trong ƀăng nội bộ kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh ră anai. Ră anai yua hơget ñu rŭng răng, yua hơget ñu wai čri ta. Pơ ƀing Yuan ñu ƀu wai, yua hơget ñu wai čri ta. Jing ñu thâo klă čri ta hmâo tơlơi tui sĭt. Yua anŭn ñu wai. Hmư̆ hing mơ̆ ñu wai ƀing Yuan pơ Hà Nội ñu dih. Hmư̆ hing mơ̆ ñu wai Yuan Sài Gòn. Hmư̆ hing mơ̆ ñu wai Yuan pơ miền Bắc ñu dih. Ƀu hmư̆. Kơnơ̆ng ñu kơñăm ih lăng tơdah ih kiăng thâo klă. Ih kơñăm. Ih lăng rơma boh kual Tây Nguyên, ană čri ta pê ta. Jing čri đe pơnat, abih bang pôl ană čri juă ret ană čri. Ih nao pơ hma ñu kiăng pơ hma mơ̆n, ih đaŏ ñu kiăng wai kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Ih pơƀut kŏp ñu wai kơ hăng pơƀut kŏp mơ̆n. Ih mơñum ƀơ̆ng ñu wai, ih mơñum ƀơ̆ng mơ̆n. Yua hơget? Anŭn jing lĕ ană mơnuih ta lĕ ñu ƀing ană čri pê ta ñu hmâo nua, ñu thâo klă ta jing hmâo phung phŭn ƀu lăn. Yua anŭn ñu wai. Ñu wai hiư̆m, ñu wai lĕ, ñu plư hăng tơlơi prăk mah kiăng ih lĕ lu kơ ñu. Lĕ ñu wai hiư̆m, ñu pơdưm bruă ih ngă công an, đa ngă giám đốc, đa ngă công ty anai, công ty dih. Yua anŭn. Ñu wai ih lĕ, ñu sŭp ji ih, ƀu djơ̆ ñu wai, ñu pơhơdip ôh ih. Yua anŭn tơlơi anai abih bang met wa tơ ƀôn lan ƀing ih anăm lăng. Kơ tơlơi hơdip tơ ñu. Abih bang bruă hơget ñu plư lĕ kơ bruă kơ ñu. Anŭn ih thâo mơ̆, ñu dŏ hăng ta ñu lĕ. Tŏ mơ̆ng mơi dŏ anai ñu lĕ. Rơnŭk đưm đă ră thâo ană čri pê ta hra ngot ƀơ̆ng tơmâo, hra ƀơ̆ng tơmâo lĕ. Pui đin lĕ rik tơmâo, pui lĕ rik tơmâo lĕ mơ̆. Lĕ abih bang tơnap tơmă. Ră anai thâo mơ̆, hơnai mơi ngă pơjơlan. Ră anai mơi kă pơrơđian tơ ih ñu lĕ. Ră anai mơi ngă pơčăng hră. Tơlơi anŭn ñu ngă tơlơi lợi dụng soh abih bang tơlơi ƀôn lan. Tui kâo hmâo rơwai lu wơ̆t laih. Tơlơi anai, rơnŭk kơna, ƀing ñu trŭn pơ ta dih ngă jơlan, ñu ngă jơlan ñu kiăng pia kơ ană plơi pla ñu. Ñu dŏ pơ ta. Ñu ngă jơlan, ñu kiăng nao mă, čao tâo, mă čư̆, anih Tây Nguyên kơ rơ̆ng ya, ƀăng rơ̆ng tlê tlông, tlô tơprong dih. Ñu mă ñu glĕ sĭ. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ ñu mă ñu krao brơi kơ ta ôh, ñu krao brơi kơ ană plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn lah. Yua anŭn ih hơnai ih ƀuh mơ̆. Ñu kă điện ih ƀuh ñu kă, ñu kă điện ih ñu brơi ih thuế prăk mơ̆. Ñu kiăng sĭ mlam ih mơ̆. Tơdah ñu pia kăn sĭn kơ ih, ih blơi hăng brơi mơ̆ ih hmâo ƀơ̆ng kăn sĭn kơ ñu ƀu hmâo brơi đŭt đač ih. Yua anŭn, kơ abih bang bruă ta ƀuh met wa tơ ƀôn lan kiăng ih thâo klă ƀuh ñen. Anăm pơmĭn ôh hơdip hăng kơnuk kơna Yuan ăt tơmă kâo ôh. Ƀing ih lăng lĕ tơkai ih dŏ, ih lăng tơlơi sang huă ih ƀơ̆ng. Ih pơkơna ră tơi kâo pơdah rup anai ih lăng. Rup sang Yuan, rup plơi Yuan, rup ană čri pê ta hiư̆m. Anŭn. Lĕ mơnuih ñu hơdip či phara hăng ană čri pê ta. Ană čri pê ta hơdip hăng tơlơi lŏn, hăng tơlơi ngă hma, hăng tơlơi čŏng čah. Pla pơdai, pla kơtor, ta hmâo tơlơi hơdip. Pơ ƀing Yuan hiư̆m tơlơi hơdip ñu, ƀing Yuan ñu hơdip hăng tơlơi sĭ mlĕ. Hăng tơlơi mă akan. Tui anŭn. Ih thâo mơ̆ ƀing Yuan kah miền Bắc, kah lu kah. Dŏ tuai kah ia rơsĭ dih. Ñu hơdip hmâo ngă hmâo kơnơ̆ng hyu mă akan đôč sĭ. Pơ ƀing Yuan ñu trŭn pơ ta, ñu nao ngă hmâo hmâo. Đưm đă ră hlâo hmâo. Ñu nao hơdip pơ ta dih, ñu nao mă kơyâo, mă pơtâo ñu sĭ. Ƀu hmâo phara ôh Yuan hăng kah miền Bắc dih. Gah ta lĕ miền Trung dih, lu anih, ñu nao mă akan. Đôč ñu sĭ. Lĕ, ƀing tơlơi hơdip ƀing ñu mă akan anai, sĭ mlĕ anai ñu tui hơdip ñu lĕ. Ngă hmua hmua, phrâo anai đôč ñu thâo ngă hmua. Ră ñu ngă hmua hơnai ñu lu ñu thuê ană plơi pla tơmă. Ñu kơnơ̆ng dŏ sang đôč ñu apah ih ngă hmua ñu kơphê ñu đang kơphê đang tiu kơ ñu. Ñu tla kông ih. Ñu hmâo phŭn, ñu hmâo prăk. Ih hmâo mơ̆n lŏn, ih hmâo ih, ih tui ngă. Yua hơget lĕ, ta hmâo phŭn, ih hmâo vốn đầu tư. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi anai met wa tơ ƀôn lan. Brơi ƀing ih thâo klă ƀuh kơ ñu, mơnuih lŏn čar Việt Nam ta dih. Ƀing ih ƀuh. Rơnŭk ñŭt ñu rơnŭk hơnai. Kiăng tơ Yuan plư, thâo sĭ drơi. Thâo hlŏk in jin lŏm ta tơlơi thâo lŏm blŏm bla thâo tơlơi dăp kơ abih bang bruă tơlơi asâo tơlơi apui tơlơi mơnŭ. Dăp abih bang ñu dăp. Nŏng kơ ih ƀuh lui ƀuh hma ih dăp sai. Đưm đă ră hlâo met wa khua mơtuan đưm đă ră hlâo truh pơ čư̆ tơlơi tlâo dih. Pơdai ih lui pơdlai mơ̆, kơtor ih lui pơdlai mơ̆, ƀuh hmâo tơlơi dăp. Rơnŭk anai ih ngă pơ̆k, ñu tơlơi pơ̆k ih mơ̆n. Ih lui pơdai ñu mă pơdai ih mơ̆n. Ih lui kơtor ñu mă kơtor ih mơ̆n, ƀuh hmâo pơdai. Ƀuh hmâo anŭn sat ta. Tơlơi hơdip ƀing ñu anŭn ƀu răng mă kơ kơnơ̆ng tơlơi dăp. Yua anŭn tơlơi wơ̆t ană plơi pla kơ ñu, hăng mơ̆ng akŏ yua mơ̆ng akŏ ñu pơtrŭn. Yua anŭn ană plơi pla ñu kiăng tui yơh. Anŭn brơi kâo pơruai anai kiăng met wa, ơi khua mơtuan ta thâo tŭk pơñen thâo klă, pran jua ih thâo mưn, thâo ruă, thâo rơngot anai. Čăm pin ih kơ ană čư̆ pê ta djai. Tơdah ôh hmâo ôh pô blơi, ƀu hmâo ôh pô tlĕ. Tơ anŭn. Ƀing tơlơi dăp ñu yua ñu hmâo pô blơi ñu thâo tơlơi dăp. Tơdah ôh hmâo pô blơi ñu kơnơ̆ng ñu ƀơ̆ng ñu ƀu ƀuh. Pơ ană Jrai ta anai. Đa thâo hĭ đuaĭ hyu čar dih, đuaĭ hyu čar anai. Yua sĭ drơi jăn, đa thâo mă bruă, đa ngă hlŭn lŏm ta. Ta ƀuh yua ƀing ñu sơsă. Ană Jrai phŭn tô anai đưm đă ră hlâo ta ngă hmua anai. 2 thŭn ta ngă hmua pơkŏn ngă thŭn. Samơ̆ rơnŭk ñu anai hiư̆m pă, rơnŭk ñu anai lĕ kiăng hmâo ƀiă đôč yơh. Hmâo ƀiă đôč thâo wai lăng lŏn. Đưm đă ră hlâo dih ta mơnuih lu mơ̆n. Ƀu hmâo ñu rơkŭ. Ta tlĕ ta dŏ prŏng. Ih thâo mơ̆ rơnŭk thŭn 41. Thŭn pap ñu, thŭn 81. Truh thŭn ta lĕ 99 anŭn. Ñu tuh rai ƀing mơ̆ mơnuih ta lĕ mơ̆ng miền Bắc dih truh. Ñu tuh lĕ 100 čô, 100 boh sang. Ta 200 boh sang, tơ pia pơtlĕ. Pia pơtlĕ anŭn ƀing hmua pơtlĕ ană Jrai pê ta ñu kŏ pih. Ană Jrai ta či hmâo hmua ngă. Ñu lĕ lŏn anŭn, lŏn pơtlĕ anŭn đánh canh định cư ñu lĕ. Pih pang bruă tuh ană plơi pla ñu. Lĕ tuh ană plơi pla ñu hơnai ñu hyu pă pơtlĕ tlâo hmua pơtlĕ ta ñu kŏ tơ brư̆ brư̆ ƀơ̆ng pih ană Jrai ta tơngŏk tơmơ̆n lŏn ngă ta. Sĕ anŭn met wa ơi adơi ƀôn lan. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ta ih kiăng pơmĭn kiăng ană Jrai ta hmâo lŏn ala ta plơi pla ta pô kiăng Jrai ta pô. Yua anŭn ta tơdah ñu hơdip tơlơi thâo blŏk gŭ thâo khăp pap ană tring plơi pla ta. Ta hmâo hil nač tơ ñu. Samơ̆ pih pang bruă anai ñu ngă hăng tơlơi Yuan yua lĕ phân biệt chủng tộc. Tơlơi anai ta ƀu kiăng ôh tơ ñu. Sĕ anŭn ƀu brơi ƀôn lan. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni. Tar ƀar anih ta ƀar ƀar ƀing ih lăng kâo pơdah anai. Anŭn arăng đặt câu hỏi kơ ñu hơnai. Mrô sa, sa lĕ arăng kiăng kơ ñu sa. Ñu mă Mi hă. Tơdah ñu mă Mi lĕ, lŏn ñu dŏ, đang ñu rơngiă. Tơdah ñu mă Trung Quốc, đang ñu dŏ, plơi pla ñu luč. Anŭn chỉ còn hai con đường sống, cộng sản hơnai. Anŭn ta thâo met wa ơi adơi ƀôn lan kâo pơdah hơnai ruă wai anŭn kiăng ih thâo, tar ƀar anih ta ƀar plơi. Anŭn mơ̆ng thế giới hơnai arăng kơñăm brơi chỉ còn hai con đường sống Việt Nam. Tơdah ñu tui Trung Quốc đang ñu dŏ mơ̆n. Lŏn ala ñu luč. Tơdah ñu tui Mi, đang ñu rơngiă, ană plơi pla ñu dŏ. Yua anŭn, anŭn ană plơi pla hmâo tơlơi rơngai tui dih. Anŭn ƀă Việt Nam hơnai ta krăp lăng rĭm hrơi mông arăng tơ mă bruă arăng ƀu pơdơi ôh met wa ơi adơi ƀôn lan. Mơi dŏ pơdah, hmâo tơlơi pơhing anai rĭm hrơi mông mơi mă mơi pơdah. Kiăng tar ƀar anih ta ƀar plơi ta thâo tơlơi anai. Anŭn kâo ruai kơ bruă lŏn ala. Anŭn bruă gah kơđi čar, hăng tơlơi lŏn ala brơi ñu ta thâo met wa ơi adơi ƀôn lan. Pơ bruă tơlơi đaŏ kơ bruă ñu mơ̆n.